Hello guys, welcome back to KDB Newmai Vlogs. Aro ekta video ani ase moi jun. Ite ja ase, army camp peak te ja ase. To moi jun ke ekta mola sub Lieutenant Colonel Athong Konyak koine tai ase, tai mola sir para moi jun ke invite kurise. To moi jun tate ja ase office te. To tate camera to allowed nahobo. Hoile bi moi jun pata jaga jaga bhal bhal jai moi dikhai dibo. To ahibi sai lobi. To behind me mola camera, mola vlogs la malik tu etu ase. Chasma tai dalibo koi. Chasma dalibi. Chasma dali na tai taila camera te screen te kala ase koi ase. Misa koi ase. To ena koi nai. Moi jun tia jabole ase. To yeah, ahibi rasta army camp opor thala sai sabo paribo. Jun olai jaise. To tar pale puncha logot logot apni khan ke dikhabo fresh view to. Tahole ready thakibi sob manu. Etia moi rasta te ja ase. Hello guys, apni khan age te koa nisna etia army camp te aina ase. Aina apni khan etia moike dikhi ase, moi toke dikhi ase. Etu nisna etia aha tu ki karne aise bhabisile, coffee khaise, pani khaise, aro ye Envelope te ki ase koi dibi na. Oi, dikhi ase, ye bari ase de. To 25 Assam Rifle laga with envelope. After party shuru. The bitor te video banabole para nai. So sorry guys. Etia aro moikhan ulabo. Moikhan etia jai jabo. So sorry guys, bitor la to allowed nai, etu karne dikhabole para nai.